Ecuación diferencial homogénea. Vamos a comenzar igualando a 0 esta ecuación diferencial, colocando el elemento radical con diferencial de x del lado izquierdo del igual. Entonces, vamos a comenzar también obteniendo el factor común al signo negativo y al de x en estos dos términos. Estamos aquí anotando eso y todo igual a 0. Además, vamos a utilizar las sustituciones de una ecuación diferencial homogénea, y igual bx con su respectiva diferencial de y. Vamos a sustituir, por ejemplo, en la ecuación diferencial x por dy, en vez de dy, anotamos b de x más x por db, menos, seguimos con la sustitución, en vez de y, anotamos bx más raíz cuadrada de x cuadrada más, en lugar de y cuadrada, anotamos vx al cuadrado, todo por dx igual a 0. Después de esto vamos a seguir con el proceso de operaciones algebraicas. Vamos a multiplicar x por los dos términos, v de x más x por db, menos, vamos a multiplicar el signo negativo y el de x acompañando a cada uno de los dos términos del otro paréntesis. Estamos aquí en el radical, raíz cuadrada de x cuadrada más x cuadrada por v cuadrada, todo por dx igual 0. Vamos ahora a anotar estos tres primeros términos igual, ya que no hay nada que hacer hasta el momento ahí, pero en el radical tenemos dentro del radical factor común x cuadrada que multiplica a 1 más v cuadrada, todo por dx igual 0. Vamos a simplificar eliminando los términos vx de x que son iguales y de signo opuesto, entonces en la sumatoria sería igual a 0. Pero anotamos el resto de la ecuación diferencial que nos queda, obviamente igualada a 0 hasta el momento. De aquí vamos ahora a obtener el factor integrante. El factor integrante, que es el que nos va a ayudar a separar las variables en la ecuación diferencial. Todo lo vamos a multiplicar por el factor integrante 1 sobre x cuadrada por raíz cuadrada de 1 más b cuadrada. Aquí tenemos la multiplicación ya efectuada y comenzamos con el proceso de simplificación. Por ejemplo, x cuadrada entre x cuadrada es 1. Asimismo, el radical raíz cuadrada de 1 más b cuadrada entre sí mismo también da 1 y x entre x da 1. Después de simplificar, anotamos los elementos de la ecuación que nos queda. Sería diferencial de v partido entre raíz cuadrada de 1 más v cuadrada menos diferencial de x partido entre x, todo igual a 0. Tenemos esta ecuación diferencial ya con las variables separadas, por lo que podemos comenzar con el proceso de integración. Aquí las dos primeras, las dos integrales de la ecuación, el 0 y el de x partido entre x, están relativamente sencillos, pero la del lado izquierdo lo vamos a hacer con sustitución trigonométrica. Aquí tenemos el triángulo obtenido de las fórmulas de sustitución trigonométrica. La tangente del ángulo es igual o opuesto entre adyacente, v sobre 1, es decir, v. Por lo tanto, la derivada de v sería igual a la derivada de la tangente del ángulo, que sería secante cuadrada del ángulo por derivada del ángulo. Ahora vamos a obtener la secante del ángulo. La secante sería igual a la hipotenusa entre cateto adyacente, que sería radical entre 1, es decir, radical. Estamos en condiciones ahora de comenzar la sustitución trigonométrica en la integral del lado izquierdo. Tendríamos en el numerador diferencial de b, que sería igual a secante cuadrada del ángulo por derivada del ángulo, entre la secante, porque la secante es igual al radical, raíz cuadrada de 1 más v cuadrada, menos la integral de dx entre x, todo igual a la integral de 0. Seguimos con la simplificación del integral del lado izquierdo.
tendríamos integral de la secante del ángulo por diferencial del ángulo menos integral de dx entre x igual a la integral de 0. Ahora vamos a ver las fórmulas de integración que vamos a utilizar. En el caso del dx entre x, pues eso equivale a la fórmula de integración de integral de du entre u igual al logaritmo natural de u más constante. Y la del lado izquierdo, la integral de la secante del ángulo por derivada del ángulo. Aquí tenemos la fórmula, logaritmo natural de la sumatoria de secante más tangente. Y esas son las fórmulas de integración que vamos a emplear para integrar. Entonces, en el lado izquierdo tendríamos como resultado, aplicando la fórmula mencionada, logaritmo natural de la secante del ángulo más tangente del ángulo, menos logaritmo natural de x, todo igual a la integral de 0, que sería igual a una constante. Ahora bien, tenemos logaritmo natural en el lado izquierdo, términos con logaritmo natural. Entonces la constante da lo mismo tener constante que logaritmo natural de la constante. Al final sigue siendo una c, sigue siendo una constante. Aplicamos propiedades de los logaritmos del lado izquierdo de la ecuación. Logaritmo natural de a menos logaritmo natural de b es igual al logaritmo natural de a sobre b. Eso es lo que vamos a aplicar. Tenemos entonces logaritmo natural de secante del ángulo más tangente del ángulo partido entre x, todo igual al logaritmo natural de c. Obtenemos exponencial natural del lado izquierdo y exponencial natural del lado derecho para tener así la operación de exponencial de logaritmo natural igual a la unidad, multiplicando a lo demás. Anotando lo que nos queda de la ecuación sería secante del ángulo más tangente del ángulo partido entre x, todo sería igual a la constante. Con esto ya tenemos a la ecuación libre de integrales y tenemos que secante del ángulo más tangente del ángulo sería igual a c por x, haciendo el respectivo despeje. Regresando a las fórmulas de sustitución trigonométrica, tendríamos que el radical es igual a la secante y la v es igual a la tangente. Eso es lo que vamos a sustituir. En lugar de la secante anotamos su equivalente, raíz cuadrada de 1 más v cuadrada, más la tangente del ángulo, que es igual a la variable v, todo igual a la constante por x. De aquí regresamos a las fórmulas de v es igual a y sobre x para regresar a las variables originales, que son la y y la x, no la v. Entonces tenemos raíz cuadrada de 1 más v cuadrada. En lugar de v anotamos y sobre x al cuadrado, más v, anotamos su equivalente, y sobre x es igual a c por x. Ahora bien, del lado izquierdo tenemos raíz cuadrada de una suma de fracciones, 1 más y cuadrada sobre x cuadrada. Esa suma de fracciones la vamos a hacer en el interior del radical, entonces tenemos como un denominador x cuadrada entre 1 es x cuadrada por 1, x cuadrada, más x cuadrada entre x cuadrada es 1, por y cuadrada nos queda y cuadrada. Todo más y sobre x es igual a la constante multiplicada por x. Ahora en el radical podemos anotarlo como un numerador raíz cuadrada de x cuadrada más y cuadrada entre su denominador raíz cuadrada de x cuadrada, aplicando las propiedades de los radicales. Tenemos en el denominador de la fracción del lado izquierdo raíz cuadrada de x cuadrada, nos quedaría x en el denominador de esa fracción. Anotando la simplificación que nos queda, tenemos entonces una suma de fracciones del lado izquierdo de la igualdad, cuyo único denominador es x. Por lo tanto, nos queda en el numerador raíz cuadrada de x cuadrada más y, todo entre x es igual a c por x. Haciendo el despeje aquí, tendríamos que nos queda raíz cuadrada de x cuadrada más y cuadrada
más la variable y es igual, haciendo el despeje, reitero, nos quedaría c por x cuadrado. Con esto hemos llegado al resultado final de la ecuación diferencial.